Saudara dan saudari sekalian, di tengah dunia yang penuh mencabar pada hari ini, hanya doa mengubah segala sesuatu. Saat keadaan sekelilingku ada di luar kemampuanku, ku berdiam diri mencarimu. Doa mengubah segala sesuatu. Saat kenyataan di depanku mengecewakan perasaanku, ku menutup mata memandangmu, sebab doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan dengan yakin besar kuasanya, dan tiap doa yang lahir dari iman berkuasa menyelamatkan, seperti mata air di tanganmu mengalir kemanapun kau mau. Tiada yang mustahil di matamu. Doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan dengan yakin besar kuasanya, dan tiap doa lahir dari iman berkuasa menyelamatkan, seperti mata air di tanganmu mengalir kemanapun kau mau. Tiada yang mustahil di matamu. Doa mengubah segala sesuatu. Doa mengubah segala sesuatu. Doa mengubah segala sesuatu. Jemaat Tuhan, mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami di surga, pada saat ini Tuhan, kami percaya Tuhan, hanya doa dengan yakin, dengan iman Tuhan, kami naikkan kepadamu Tuhan, dapat mengubah segala sesuatu Tuhan. Pada saat ini Tuhan, walaupun berbagai rintangan yang merintangi kehidupan kami Tuhan, hanya doa kepadamu Tuhan menjadi sumber kekuatan kami Tuhan. Pada saat ini kami mau berdoa Tuhan untuk firman Tuhan yang akan kami dengar sebentar saja lagi. Kami berdoa kiranya Tuhan mengurapi setiap daripada kami Tuhan, dan berbicaralah kepada kami Tuhan lewat firman-Mu Tuhan. Agar kami bukan saja menjadi pendengar kepada firman Tuhan, tetapi kami menjadi pelaku kepada firman Tuhan di dalam kehidupan kami sehari-hari sebagai pengikut-Mu Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus yang Maha Berkuasa, kami berdoa. Amin.
Saudara dan saudari sekalian, tema perenungan firman Tuhan pada hari yang ke-6 ini yaitu mengabdikan diri untuk berdoa. Tema perenungan firman Tuhan pada pagi ini yaitu mengabdikan diri untuk berdoa. Diambil dari surah Kolose bab yang keempat, ayat yang kedua hingga ayat yang keenam. Kolose bab yang keempat, ayat yang kedua hingga ayat yang keenam. Mari saya membacakannya untuk kita. Bertekunlah dalam doa dan dalam pada itu berjaga-jagalah sambil mengucap syukur. Berdoa jugalah untuk kami supaya Allah membuka pintu untuk pemberitaan kami, sehingga kami dapat berbicara tentang rahasia Kristus yang karenanya aku dipenjarakan. Dengan demikian aku dapat menyatakannya sebagaimana seharusnya. Hiduplah dengan penuh hikmat terhadap orang-orang luar. Pergunakanlah waktu yang ada. Hendaklah kata-katamu sentiasa penuh kasih, jangan hambar, sehingga kamu tahu bagaimana kamu seharusnya memberi jawab kepada setiap orang. Semasa Rasul Paulus mengakhiri suratnya kepada gereja Kolose, kota Kolose, jemaah di Kolose, dia mendorong mereka tentang doa. Rasul Paulus mendorong jemaah di Kolose itu pesannya terakhir itu tentang doa. Pertama, ia berbicara tentang sikap doa, di mana ia menggesa bahawa orang percaya, iaitu mereka harus mengabdikan diri mereka untuk bertekun di dalam doa dan pada masa yang sama berjaga-jaga sambil dalam hati mengucap syukur seperti ayat yang kedua berkata tadi. Lebih lagi, ia meminta mereka, iaitu jemaah di Kolose itu berdoa bagi dia, bagi kumpulan misinya bahawa agar Allah membuka pintu supaya dapat meneruskan lagi pemberitaan Injil, iaitu Allah membuka pintu untuk pemberitaan kami sehingga kami dapat berbicara tentang rahsia Kristus, iaitu ayat ketiga. Apakah yang dimaksudkan dengan rahsia Kristus ini? Merujuk kepada Injil, iaitu secara keseluruhan, iaitu intipati Injil, iaitu apa yang telah Yesus lakukan, karakter Yesus dan sebagainya, watak Yesus, apa yang telah Yesus nyatakan, itu kasihnya, itu dari sejak dia lahir sampai dia memberikan nyawanya bagi semua umat manusia. Itu pelayanan suatu itu pelayanan Yesus. Itu ini kita boleh lihat dalam surah Kolose bab yang ke-1 ayat yang ke-27 berkata, kepada mereka Allah mau memberitahukan betapa kaya dan mulianya rahsia itu di antara bangsa-bangsa lain, iaitu Kristus ada di tengah-tengah kamu. Kristus yang adalah pengharapan akan kemuliaan. Pada saat itu, surat ini, iaitu Paulus ketika itu dia dipenjarakan di penjara Romawi, itu buat kali pertama di bawah tahanan rumah. Tetapi tanpa mengira keadaannya ketika itu, dalam keterbatasannya tidak boleh keluar dan sebagainya, Rasul Paulus dia berusaha memanfaatkan peluang. Rasul Paulus dia berusaha memanfaatkan setiap peluang, setiap kesempatan yang dia dapat untuk memberitakan ataupun untuk menyebarkan Injil. Karena itu, Rasul Paulus dia mengabdikan dirinya dalam pemberitaan Injil dan pelayanannya didasarkan pada doa. Oleh itu, dalam surat yang terakhir ini, Rasul Paulus minta jemaah Tuhan berdoa bagi dia. Ini sepatutnya menjadi dasar kita pada hari ini dalam kita melakukan pelayanan bagi Tuhan. Harus kita mempunyai dasar itu dalam doa. Karena kita sebagai anak-anak Tuhan, kita harus berdoa dengan sepenuh hati untuk Injil, untuk pemberitaan Injil, dan mengambil bahagian, turut terlibat bersama-sama mengembangkan kerajaan Tuhan. Apakah anda, saudara-saudari, sentiasa berjaga-jaga dalam doa, terlebih lagi ketika memberitakan Injil? Memang ketika memberitakan Injil, membawa orang kembali kepada Tuhan, bukan sesuatu yang mudah.
banyak hal yang perlu dilalui, rintangan dan sebagainya. Tetapi hanya doa dapat mengubah segala sesuatu. Apa yang anda sedari daripada melihat komitmen yang telah ditunjukkan oleh Rasul Paulus untuk memberitakan Injil bahkan ketika dia dipenjara saat itu di Roma? Mari saya mengajak, mari kita sama-sama berdoa saudara-saudari dengan doa ini. Bantu saya berdoa terus-menerus untuk kerajaan Allah semakin dipeluaskan. Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin.